Tōna 100 e 60,000 ngā uri o Ngāpuhi, me te aha e kīia ana koia te iwi nui katoa o Aotearoa. He nui ōna uri kua marara haere i ngā raukāinga o Te Tai Tokerau, o Tāmaki Makaurau anō, me te aha he rerekē mārika te noho a ētahi i tērā a ētahi atu. I noho tahi te kaiwhakataki o te hōtaka Q&A o Te Reo Tātaki, a Jack Tame, ki te heamana o Te Rūnanga Āiwi o Ngāpuhi ki a Mane Tahere i Kaikohe. He nui ngā take i kōrerohia e rāua, tae atu ki te āhua o te ōhanga o te wā me te tū a Ngāti Hine. Kia tahuri ake rā tātou. Kei te nui haere te rawakore ki tō rohe. Hoi nō, mō te iwi nei, tāku nei tūranga, ā, mō te Rūnanga a Ngāpuhi, ā, e hiahia ana tātou ki te hiki wā mātou awhi i, i a rātou, ā, rātou e noho kore kainga, kore kai, rātou e, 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 e noho taimaha ana i roto i ngā, ā, ngā motokā, ngā, i runga i ngā tiriti. Engari taku tino tono ki te Kāwana, haramai ki te hiki wā mā tēnei rauemi pūtea tautoko, kaua e, e, e tohetohe ki a mātou me whakatau tō kerēme i te tuatahi, kaua. Kia whakaaro, nā te pōhara te take kare anō a Ngāpuhi kia whakatau i ō koutou kerēme. Tika tērā. Engari, me, me tirohia tātou ki te pōhara ā-ngākau, ā-hinengaro o ia whānau, o ia whānau. Ko, kei reira te tino taimaha. E pākau ana te ngarotanga o tātou whenua, e pākau ana te patu o tātou nei whānau i roto i ngā herehere, ā, ērā ā tūkino katoa. Pēhea a Ngāti Hine me tū motuhake rātou? Well, ko hau, ko Ngāti Hine, ko hau, ko Ngāpuhi. Tātou katoa ngā hapū e, he, e tū i roto i tā tātou mana motuhake. Nui ngā mahi mō tātou, tāku i puta nei mai tēnei tūranga, hehe au ki te hakaoti ai, ā, tērā tūāhuatanga o te kāwana tērā. Nō roto o Ngāpuhi, e, e mōhio tūturu ana tātou, ko Ngāti Hine hapū o Ngāpuhi, pai tērā. Hei tā Mane Tahere, ko te hiahia ia kia hui tahi atu ki a Ngāti Hine, me kore noa e kitea ai he ara e haere ngātahi ai rātou ki tua, ki te tatū tahi ā rātou kerēme ko Ngāpuhi.